Pernahkah kamu bertanya-tanya, dari mana hujan berasal? Yuk, kita pelajari proses terjadinya hujan dengan cara yang mudah. Semua dimulai dari panas matahari yang membuat air di laut, sungai, dan danau menguap ke langit. Proses ini disebut evaporasi. Saat uap air naik tinggi, udara jeti semakin dingin. Uap itu berubah jadi tetes-tetes kecil air yang berkumpul menjadi awan. Ini disebut kondensasi. Awan makin berat, dan akhirnya tetesan air jatuh ke bumi. Nah, inilah yang kita sebut hujan. Seru ya? Air hujan akan meresap ke tanah, mengalir ke sungai dan laut. Lalu, prosesnya dimulai lagi dari awal. Begitulah cara hujan turun ke bumi.